Dorh buangh aac, yaac dorh nyei daaih oc. Beiv duqv mouc aac, fiem liouh guaav oc, jiex lorqc. Gaeqv mbuo dorh meih naaic maaih fiem maah. Se liouh guaav nyei douh, daaih juangc gorqv doic dauh, se juangc kaav aac, o, nginh lorqc. Yie faatv nqorngv nor ninh maiv daaih maaih yie faatv nor. Mingh daaih naaic, tov sien aac, mouc haaix nyei yangh, zeiz mor dorh leiz. Guai wuov camera daaih ziepc haic, naaic ziepc maaih. Juangc zoih mbaih lorqc. Yie daaih mbe cuotv naaiv muonc naaic se bun nqoi liuz oc. Ziex ziemx gorn ninh naaic oc, yaac wuic buangh lorqc. Zongc taux mbe sienh ninh naaic se daaih faang aac, wuic oc. Beiv duqv gorngv mor fiem maah, liouh guaav oc, jiex lorqc, cen, cen naaic lorqc. Da'liuv naaic haaix nor naaic. Ndau dorh maanc mbuo i dauh zuqc haih laaix se daaih yietc dauh laaix nor, nor torv maiv zoux qangx biauv deix. Gorngv aqv, gorngv maah, cuotv mingh maah, mbuo gorngv maah. Maaih deix caux meih biauv. Mienh, maaih deix caux meih laih nyanc biauv. Mbuo gorngv, gorngv maah. Nyei maaih gaax da'haiz mbuo ziouc buatc la'doic caux zanc. Mv gorngv dauh haaix gaengh mbuo nzunc mv gaengh diuc zanc gorngv maah. Duqv haaix dauh mv doh naanc ninh ga'naaiv nziex mienh mbaeqc jangx daaih yie naaic. Gorngv cuotv zingv doh naanc naaic ganh gorngv duqv cuotv. Doh naanc mienh naaic gorngv duqv cuotv. Yie yaac hnamv mv doh ninh yie. Yie maaih maaih, i bung yie zungv maaih. Binv mbuo mbe aac. Mbuo biaa dauh mangc loh, dorh nyei maengx. Ninh hiuv maaih nqox loh, biaa dauh loh. Muoz-doic baav liuz daaih naaiv mangc nyei dorc baac nzung naaiv. Mangc maiv daaih naaiv, mv daaih maiv duqv mangc. Haaix yie nor mangc nyei daaih. Liemh wuonh mbe taan gaax. Nzaanx oc, liemh oc, liemh wuonh mbe cuotv doic oc. Nyei nor, wuov dauh aengx guangc aqv, ganh nyei dorc. Hnangv jangx mangc mangc maiv fih jangx diev, aengx guangc aqv, daaih naaiv ganh nyei dorc ziangx. Diaux baeqc, zinh hnyangx hnamv maiv daaih guaix dangh. Cingx yaac haaix zanc jiex jauv, haaix zanc buangh yie buatc điện thoại dorh jienv nor, haaix zanc buangh yie buatc điện thoại dorh jienv nor. Zeiz lorqc, yie gorngv qiex ndeic jiex dauh yie guangc. Haaix zanc buatc yie buatc norm dorh jienv nor, haaix zanc buatc yie buatc norm. Hả? Đây, em đang sạc này. Ra đây. Em vừa mới lấy thôi. Đây, vừa mới lấy chai mới thôi, em chưa mở đâu. Mbuo zaangc loz cun naaiv, njuonc hei mbuo zoih dorh lorz dauh, njuonc hei youz, njuonc youz lorz. Dorh nyei hiuv maaih deix nqox mangc lorqc. Maaih deix nqox taux lorqc. Daaih baac nzung oc. Bieqc naaiv gu'nyuoz, bieqc naaiv guaax điện thoại daaih baac nzung dau maah. Maaih jienv dorh feix, dorh feix daaih naaiv huaav nziaauc. Feix guangc. Yie hov liuz loz. Kaux mongh aac, o, gorx meih jangx doic, weic o, dorh feix aqv, daaih naaiv huaav nziaauc oc. Zoih jangx doic o, dorh njuonc hei aac, maanc beih laangz laaix. Beih duqv gorx meih haic diuc o, ih ndamv loz qiex, qongx haic binc laaix. Beih duqv gorx meih koi daaih, zien meih doqc kungx hmuangx muoz la'meih, qongx haic o, binc laaix cen ei cen lorqc. Huov, nor cuotv nzengc lo maaih dauh loz. Muoz, ih ginv oc, guaix oc, ih duqv tengx haiz binc loz. Fangx zuqc jaax dangh yungh hiuv dongh zoih youc benx baengc oc, fei laangz. Oix taan meih orn fiem lorqc. Winh mbuo muoz meih fiem nzie. Jiex oc, maaih nyetv naaiv faam buangv, maanc taan oc, nyinh naaiv lorh cen oc, cen naaiv lorh. Tingv zuqc aac, se zongh maaih juoz youz nyei loz. Cuotv nyei buangv oc, zoih naaic se mbeux lorz winh naaiv lorh. Fangx liuz aac, winh naaiv duangh aac, se mouc fiem aac, zorc lorz daaih oc, mbeux njiec muonc oc, duangh juangc kaav wuic faang buangh lorh. Maaih nyei naaiv, henv naaiv, se muonc duangh oc, cingx maaih dongh ziangx fioux wuonh naaiv oc, duangh lorh cen, cen lorh. Feix duqv Duqv loh. Meih hiuv mbenc maengc aac, zongh torv haih zaih oc, yiem ginv mbaeqc yiem njuonv youz loh. Tingv zuqc mbenc Zoih oc, zeiz loh ga'naaiv, mouz maaih haaix nyungc duqv njuonv youz lorh cen oc, cen lorh. Muoqc meih mbenc cuotv ziouc daaih faang wuic oc, yie jaax duangh baeqc diuc aac, yoc mbenc huaang laac. Jaax duangh ziex yiem maah yaac orn douh mbenc njiec jaax duangh. Yaac mbuox oc, cien laac. Mbeux njiec jaax dangh daaih faang wuic oc, faang gauh gauh cien oc. Ziex diuc mbaeqc yaac zuqc mbeux oc. Cien lorqc. Bánh này về chơi đi, đây là ăn chơi mà, không làm gì đâu. Gaax sa fou duqv mbuo 10 hnyangx, gaax sa fou duqv mbuo 10 hnyangx nyei. Sa fou duqv 10 hnyangx. Haaix gaax dangh 10 hnyangx nyei, yie haaix dauh hiuv. Cui fuqv janx oc. Cui fuqv mbuo loh. Ninh mingh dorh siqv aqv. Cui nzuonx oc, win naaiv laac. Ndoh ninh naaic, maaih zorqv kuonx jiem douh oc, yaac duqv njuonx win lorqc. Ndapv jiex siev ninh naaic cui fuqv nzuonx oc, cui fuqv nzuonx daaih mienv naaic oc, win naaiv laac. Cuotv loz qov haic njuonx youh qov kungx siou cuotv muonc daaih ndamv maah oc, guei lorqc cen, cen lorqc. Mv gorngv, maiv gorngv, maiv daux nduqc se mbuo ganh zuqc naaic. Buangh ginv mbeix muoz, cingx duqv nyei kuv cuiv fuqv mbenc mietc jaax loh dorngx loh. Nyanc deix maah, nyanc daaih ga'naaiv gorngv. Maiv naaiv yie jiex mbuo diuh daaih mbuo haih buatc dongh deix mbuo. Daaih, yie jiex mbuo hopv zaqc diuh maah. Daaih. Mingh haaix? Mingh haaix maah. Jiex mbuo hopv zaqc diuh nyei.